Selamat betemu baru peninga. Aa nyadi aku datai baru ngemai ke kita siti agi cherita. Aa cherita ti endang ditulis aku empu. Aa bisi mega ba Facebook aku ba Facebook Endo Bulan. Nyadi enti kita ka nemu maya aku mantai ke cherita ba YouTube laban bisi sekeda orang aa iya lebih agi rindu agi ninga ari iya ke macha. Aa. Enti kita rindu ninga ke cherita baka benung deriba kerita kita ulih masang YouTube tu ba kerita, benung bejalai ke pengawa ba rumah mega kita ulih masang tu nyadi ke radio kita maya kita ke bejalai ke pengawa. Kita tau subscribe channel aku, nulung aku subscribe dia maya aku mantai ke cherita YouTube deka madah ke kita peninga. Nyadi kitai neruska cherita kitai ke sekali tu nyadi cherita tu diberi aku uhh benama Rumah Panjai Ditiki Antu. Nyadi cherita tu ngenang siku lelaki iya ti udah udah bujang udah berangkat bujang lalu iya mega udah lama belelang ke negeri sereta lama mega iya enda mulai kediri ngagai rumah panjai bisi dalam setaun iya enda mulai kediri ke rumah panjai. Nyadi kitai meri nama iya uhh kitai ngelawangka nama iya kitai meri iya nama Impan. Nyadi Impan tu peninga iya setaun iya udah ba nengeri iya nadai bekirum berita nadai betelipon enggau bala apai indai bala menyadi iya. Dia iya pan bisi ati lelengau ke rumah panjai iya ba menua. Pia mega iya lelengauka kaban belayan enggau sida sebilik ti ba rumah panjai. Nya alai Impan pan mutus ati deka mulaika diri ngagai rumah panjai sida iya. Nyadi iya ti pulai nya tadi iya enda kediri peninga iya mai siko tawing indu. Iya nya diberi uhh dikangauka kitai nama Suda. Uhh tawing Impan tu tadi nama iya Suda. Nyadi Impan tu iya mai Suda tu pulai ke rumah panjai laban langgur seduai ka beterang ka madahka diri serumah ngambika orang nemu seduai udah jadi melaki bini. Nyadi menyadi jauh menua sida Impan tu tadi. Menua sida iya ba ulu sungai. Endang nadai jalai alun, nadai karan. Aaa enti ka ngusung diri mesti ngena perau. Pandak ke kitai cherita sepengudah ti disangkaika kerita ba jelatung Impan tu tadi lalu tepeda ke apai tuai siku benung muka tanchan tali perau. Aaa nyadi ari nengeri ke jelatung nya ngena kerita ari jelatung nya tadi ngagai rumah panjai ngelawa rumah panjai sida Impan ngena perau. Nya maya iya ke datai ba pendai dia, dia iya meda apai tuai siku, nya iya lalu madah ngagai Suda. Aram tua, ku iya, minta enggau nepan perau apai tuai nyin. Ngambika tua enda ke kalat ngiga utai kena ngagai rumah panjai aku legi. Iya nadai jalai bukai agi rumah panjai aku endang sigi ngena perau ja, pia ku Impan madahka pangan iya Suda. Au meh enda aku beleman deh barang ke nuan aja. Aku enda meh nemu tunga kuing kini ke menua tu, pia ku Suda nyaut Impan. Nya alai seduai apan lalu ngelawa apai tuai ke benung nanjang tali perau nya tadi. Datai ba dia duai apan lalu nyapa. Oh aya, kami duai tu ka minta anjung nuan ngagai rumah panjai. Aku ba Lubok Pantu din, ku Impan bejaku enggau apai tuai nya tadi. Au pia, ku apai tuai nya nyaut. Ulih anak, ku iya. Nepan meh seduai enggau aku. Aku sigi mansa nya belama ga. Agi pan pedis nuan ka nganti kitai serumah nurun ngalu. Ukai kitai serumah ku iya, kita serumah nurun ngalu. Lama udah aku enda meda kita serumah. Engka meh maya aku enda nurun ga sida bisi nurun ngalu kini pia ku apai tuai nya tadi. Nyadi apai tuai tu orang rumah bukai enda serumah enggau sida Impan laban Impan empu pan enda ngelala apai tuai nya tadi. Tang ka pen enda laban iya minta tulung deh. Ninga apai tuai nya munyi nya, Impan pan lalu nagun kepala aja. Iya pan enda nemu ka nyaut baka ni laban kitai munyi ka aku madah ba pun cherita tadi Impan empu pan setaun udah nadai nemu berita sida sebilik, nadai betelipun, nadai bekirum surat semua. Nyadi Impan enggau Suda tu tadi pan lalu nepan perau apai tuai nya. Sida pan bekejang ari jelatung nya tadi. Nyadi puas ke merau dia sida tiga pan datai ba pendai rumah panjai Lubok Panto. Nyadi rumah panjai Lubok Panto tu meh rumah panjai Impan ne peninga. Nyadi udah apai tuai nya ke nyangkai ke seduai tadi udah mantai ke bebantai ke barang semua mesa ga barang seduai semina kantung enggau rengka pemakai mimit. Apai tuai nya pan lalu beguai ngayuh ke perau iya. Nadai bejaku seleka nadai jaku nenama ngagai Impan. Beguai-guai. Nya nyelai mai neh. Oh sunyi amai ga pendai tu. Nadai orang mandi ditu, ku Suda seraya ke gegining tudah tuai meratika rumah panjai sida Impan ti betampung lima pintu. Pandak rumah panjai sida Impan tu tadi. Nadai mayuh mensia kami ditu ka lima pintu aja ke betampung kenu ku Impan nyaut Suda. Enda nya udah seduai ke bekatung ke barang semua bebaik ke barang bebinching ke barang seduai pan lalu betunda udi nuju ngagai rumah panjai minching kantung ngagai kaki tangga. Nyadi sekumbang seduai ke datai dia peninga, nadai siku mensia dipeda seduai bisi ayan sebelah pendai ka sebelah tanah sebelah tengah laman tauka sebelah tangga sebelah ruai nadai. Nadai didinga nyapa nadai didinga nadai orang nyambut penatai seduai. Niki meh seduai iya tu tadi lalu tama ngagai ruai peda nadai ga orang. Nama tu nadai orang dah. Kini penunga kita serumah tu? Ku kenu ku Suda tu nanya Impan. Aaa Impan taja pen enda nyaut tang dalam ati iya alit amat ati iya meda te nadai orang ba rumah panjai nyengkaum sida iya sebilik ke lebih agi. Oh enda patut sida tu mindah seretai pia ku jaku. Enti ke tanah enda patut ga tanah ke tanah seretai. Bebaik ke bala orang tuai bebaik ke bala anak mit pia ko. Aaa aram meh tua tama ke bilik kami nyau lemai ga hari tu. Beguai ke tua ngintu diri ga legi ku Impan lalu. Narit jari Suda mai siku nya ke bilik sida Ekin. Suda ke agi benung gegining ba ruai nya tadi. Nitih aja iya nadai mayuh jaku. Nya datai seduai ba dalam bilik peninga peda seduai utai nya dia nyu keresik baka ke lama udah tinggal deh. Tikai bemban tikai akas ke dianjau nya charik magang. Baka ke nadai endur orang diau pendiau rumah nya tadi. Kasiah nuan wai pia ko ti nya tadi Impan. Terubah nuan datai ba menua aku lalu meda pendiau bilik kami ke baka tu ka pen enda betepas dulu ga tua muai keresik dulu enda nyamai ga tua diau ba utai keresik baka tu kenu ko Impan madah ke Suda. Aaa nadai nya ngawa deh. Aku tu teleba merinsa teleba ngereja pengawa aku tu anang irau ka aku nuan anang irau sekali pia ku Suda nyaut Impan. Nya alai seduai apan lalu mupuk ngintu bilik sida Impan. Tembu ngintu utai seduai pan lalu ngiga utai ke dempa mah. Ngiga utai ke dempa belah nya. Seninjik enda ga beras agi tubah mayuh dalam tajau sida impan nya ga penyelai iya orang nadai beras agi bisi semua keresa enda agi bisi magang dia nyentuk ke tajau enda patut ga enti orang pindah pindah ari rumah panjai tentu sida iya mai semua keresa kelebih agi tajau. Impan pan lalu matah ke daun pasa ke bisi ba ujung bilik sida nyu tinggi batang pasa nadai baka ke nadai diintu semua. Nya meh dipanduk seduai begulai enggau janik ke dibeli seduai iya maya ba kedai tadi. Tembu bepanduk ke utai seduai pan berengkah ngintu diri. Tembu makai impan lalu nyenguk ke ruai. Dipeda iya ruai nadai orang nyau petang tegayam. Semina bilik sida iya aja meh bisi tampak malam nya. Ruai lalu ditungkun ke iya lampu kelita ngambi ke enda petang ga. Ni nemu ka sida serumah bisi pulai lagi ngambi ke sida nemu ga penatai seduai iya suda pia ke iya. Nyau kini ga sida apai sida indai tu neh. Enda patut ga sida tu mindah enda madah ka aku kenu ku runding impan lebuh iya ti dedugau ba mangku bilik besai sida. Meda orang nadai ba ruai iya pan tama ga agi bilik besai tadi enda nyamai gia dedugau kediri ba ruai semina detinggal ke iya lampu kelita aja meh ba ruai din. Nyadi suda ti baru tembu betuji ke pinggai tu tadi lalu mansang duduk ngimbai impan. Kati ku tua tu deh. Enda nanya orang rumah panjai ke nebing sungai tu tua pegila. Ni nemu nyangka bala nuan udah pindah ari endur tu enda patut sida nadai ditu. Tu barang agi ga bisi ditu. Ku Suda nanya Impan. Impan lalu begisai ngaru pala iya. Ambis runding iya deh enda nemu ka ngaga nama meh patut digaga iya. Dini meh alai iya ngiga sida iya serumah, ngiga sida iya sebilik. Mayuh runding iya din nyau charut. Nyelai wai iya ba runding aku. Nyema bala sida apai indai aku sereta kami serumah mindah pan, entu sida enda ninggalka keresa. Enti nuan meda tu peda nuan beras, tajau, tikai nyentukka semua utai ditinggalka magang. Nyelai tu wai nyelai. Kenu ku Impan nyaut suda begadai. Au. Nyadi lebuh seduai ke benung berandau nya tadi enda memukai suda te madah kediri pedis pala. Nyu ngentun pala iya sepik iya. Nyu ngentun kenyit. Ka ngumbai pedera. Nadai enda nemu tudah tuai te ngenyit meh nya pedih. Nya mia terlalu engkakai tudah suda tu tadi. Pia ke michit pala iya laban kelalu pedis pe iya. Gali dulu nuan. Legi aku ngiga utai kena nyuman ke pemedis nuan nya, ku Impan. Enda memukai. Empai ambis jaku tudah Impan nya tadi. Peda suda pan lalu luput. Lalu luput tekala nya enda tesaut ke Impan. Bendar Impan tu tadi ngerak suda. Begusak iya tubuh suda tang enda engkebut. Nyau gia belanda ngambi ai alu pesik agi mua suda enda ga siko nya tadi ngeleda. Meda meka nya Impan lalu ngama kedap pangan iya. Ai sepai ete nadai ke ketap. Tubuh suda pen nyau chelap mua ga puchat. Apu ku iya bejaku kediri kada enda parai suda tu deh pia ku Impan laban nadai kedap degama iya. Nya semina pelaba iya aja. Lalu manjung iya tu tadi bai ati iya tekenyit. Asai ke enda arap mih iya. Nadai daya semina duduk aja mih iya sepiak. Suda te benung gegaring dia enda nemu utai. Meda Suda pan lalu apin ngeleda impan lalu nyabak ngemendar nya ngimbai Suda nya tadi. Kira ke udah nadai meh Suda nya. Lalu kira ke parai ngenyit pia. Dah iya ngetu nyabak, nya baru iya ngaduka bangkai Suda. Bangkai Suda pen lalu digalika iya ba tikai bemban. Barang utai meh giga iya dia. Dia iya. Lalu bejako dalam ati. Pegila meh aku bepadah ngambi bisi orang ngesah penusah aku tu, pia ko Impan. Laban malam nya udah petang bendar, iya mega enda nemu ka kini penunga iya ka minta bantu ba sapa iya enda nemu nya alai. Tat ke dulu meh nganti ari ke tawas pia ko iya. Nyadi malam nya Impan pan lalu nyenggai bangkai suda nya kediri. Iya pan lalu duduk nyandih ba dinding nunga bangkai suda nya tadi. Nadai penyadi-nyadi meh nya. Tak baru datai dia lalu parai tudah pangan iya. Nyadi kira ke nya jauh malam, kira ke dini hari empai ga manuk engkukuk dia tak tama lelaki tiga iko niki ari pala tangga. Lalu nuju ngagai bilik sida Impan. Nyadi tubuh lelaki nya tadi peninga tubuh tiga iku lelaki nya tadi nyau besai tinggi. Ba nadai mensia ngemesai nya. Nyadi sida tiga tu tadi nadai ngangau nadai nanya ke penyadi rumah. Tak mansang meh tak lalu duduk ngimbai bangkai suda. Nadai nanya Impan semua tu nadai merening agi Impan nadai semua. Nyadi sida tiga iko ke baru datai nya tadi nadai bejako temu te lalu nyabak ke bangkai suda nya naka pemendar. Haa. Impan ne temati kutu meda ulih sida tiga nya iya nadai memunyi. Peda iya sida tiga nya te nyungkur ke diri empa pemendar nyabak ke bangkai suda. Ooh sapa meh tiga iko tu. Pia ko ati impan din ah. Sapa-sapa pen enti ba penuduk impan tu nyelai meh meda ulah temuai ke enda dikelala terlalu nyabak ka nyo bendar ge ari tudah impan sida tiga nya nyabak. Lebuh ke nyabak nya tadi dia siko ari lelaki nya tak lalu ensium mua suda nyungkur lalu ensium. Maya iya ke ngangkat ke pala iya tadi peda te nadai agi idung suda nyau rumpung. Apu. Ko Impan dalam ati. Nyelai amai ga ulah sida tu dah. Ku runding Impan. Nyungkur kediri ga baru lelaki nya tadi lalu ensium kuyuk Suda. Peda tingkil ga pending Suda laban iya. Nemu nya diketup nemu nya dekanit iya. Oh nyelai tu. Nya ati impan sigi udah enda nyamai. Mula sida nya ke datai sampai sida nya ke duduk sampai sida nya ke nyabak iya nan sigi udah enda nyamai ati. Anang ke meda utai ke nyadi nya. Nya ke nambahka ati iya tusah, nambahka ati iya nyu gelik asai impan tu tadi meda utai bansa nya. Dia iya lalu ngiga runding deka pansut ari bilik sida iya lalu ka betesau minta tulung ari orang bukai ke besemak pendiau enggau rumah panjai iya nya tadi. Kira impan ti iya pansut nengah ruai entu sida tiga nya nemu iya deka ngelarika diri. Laban iya nemu sida tiga tu tadi dipelaba ke iya endang ukai mensia. Belubah iya lebuh iya ti ka ngerarika diri ari sida tiga nya. Enggai ke sida tiga nya nemu deh. Benung sida tiga nya nyungkur seretai merap bangkai suda Impan lalu beguai ke dapur lalu ngekechit ke baruh rumah. Nyadi ba dapur sida Impan tu tadi peninga bisi lubang, lubang endur uhh muai ai, muai nama uras meh nya ke baruh kin. Ari nya Impan terejun. Udah iya terejun ke baruh rumah kin iya lalu beguai-guai belanda ke pendai. Datai iya ba pendai iya pan nepan perau siti seninjik enda ga bisi perau orang ke lama udah nadai dikena meh nya kini dia ba jelatung dia. Udah nya iya lalu bekayuh penapat ngiga rumah panjai ke semak enggau sida iya. Puas ke bekayuh, dia impan pan lalu, lalu datai ba rumah panjai siti. Ba pendai rumah panjai orang. Datai iya dia, dia iya lalu niki, udah nya. Betugung meh orang ba ruai meda penatai Impan nyu geseh-geseh-geseh dini hari nya. Iya lalu nusi utai ti nyadi ba iya. Mula ari seduai pangan iya ke datai nyentuk ke cherita pangan iya parai nyentuk ke sida tiga nya datai lalu mangkir idung enggau pending suda dipeda iya tadi. Nya meh ku iya aku tu minta minta kasih minta bantu kita bekeni ka aku tu mutar ka utai ke ditapi aku tu diatu keni ka aku mutar keni ka aku enggau bangkai pangan aku nya. Bangkai pangan indu aku nyau dipenyati orang tiga iku kena dikelala ba bilik kami din. Ku Imban nusi ke orang rumah panjai nya dia. Enggau sesabak tudah tuai. Nyadi peninga ba rumah panjai nya ngena endar ga bisi bala sida bujang berani, bujang berani kempang nan sigi selalu ngayau sigi suah nadai utai senakut ka sigi suah bedengah munsuh. Udah nya sida bujang berani sereta sida ti lelaki ke ba rumah panjai orang nya tadi pen lalu bela nangkin duku nangkin ilang ka bedengah tiga iko nya tadi. Kasih deh sida meda pendiau impan tu tadi te nadai daya agi aram kitai munuh tiga iko ti ngachau bangkai pangan iya tu tadi pia ku jaku. Kira bisi sepuluh iko sida iya ti enggau impan nya tadi mansang kin baru deh mansang agi rumah panjai impan kin baru ngelawa sida nya. Datai sida ba rumah panjai sida impan peda sida iya bangkai suda nadai agi dia. Bilik sida impan mega nyau baka ke udah pangka ke biau balai. Bisi ga bekau barah bekau bekau darah sebelah tikai nya dia lalu machir-achir ke baru rumah kin. Nyadi peninga sida epa lalu nitih ke bekau darah nya tadi enda lama sida bejalai ngilek pendai lubok pantu nya tadi dia sida pan lalu rembus ba rumah panjai siti ti chukup tinggi peda sida iya. Enda jauh meh rumah panjai nya ari uhh rumah panjai sida impan tu tadi. Datai ba rumah ba kaki tangga sida pan lalu niki. Nadai nanya ke penyadi rumah sida iya tadi. Datai ba ruai peda sida iya orang benung berami besai. Aaa bendar orang nya berami. Enda memukai datai indu siko lalu mansang ngagai sida iya tubuh sepuluh nya tadi. Niki wai niki, kami serumah tu benung rami gaga ketuai rumah kami udah bulih jani indu siku. Kumbai kami udah punas meh jani ke ba menua Lubok Pantu. Nemu nya agi bisi ga laluh ke enda ulih diasu suba. Kenu ku indu nya bejaku enggau bala sida impan. Nya, ninga indu nya munyi nya sida Bujang Berani Kempang tu tadi endang nemu. Janik ti ku sida iya nya tadi endang pangan impan ke benama Suda. Iya semengat indu nya semengat Suda tu tadi udah ulih sida baka nya mega enggau tubuh iya udah ambih dipajuh sida iya. Ninga munyi nya tadi impan tenaka iya pemedis ati iya lalu mansang ngagai sida tiga iko nya. Enda chechamang iya meda sida tiga nya benung duduk ba penung ruai enda dapat angkat ngetatka perut nyau tetanung kelalu kenyang. Dia iya pan lalu mantaika ilang iya lalu pumpung iya pala sida tiga nya tadi. Nya enda tepadahka nyawa diri meh sida tiga nya tadi baka sida ke ngereja ke suda nya meh. Kira ke impan tu bebalas deh. Meda impan ke nyu mumpung pala tuai sida nya dia bala sida bukai ke dia lalu bekesebal ari bala antu. Bisi nya ulih dipantap bala sida bujang berani ke nulung impan nya tadi bisi mega ulih ngelari kediri. Nya lebuh maya sida ke benung tachuh benung charut dia benung bebunuh ke pangan diri. Dia sida impan enggau sida bujang berani ke enggau iya datai ngagai rumah panjai sida antu nya tadi. Enda memukai sida ensepi kaki sida tak asai ke terejun terengkah ba tanah. Asai ke ngenyit. Nyadi rumah panjai nya tadi pan lalu malik nyadi pun kara. Pun kara nya meh rumah bala Antu Gerasi ke udah bedengah bala sida impan serumah sereta pangan iya suda. Ai. Peda kenu nyau betegaring keruntuk keruntuk pala enggau tulang mensia ba baruh pun kara nya tadi nya udah dempa antu dah. Apo pia ku jaku. Tak menua entu gerasi meh tu ditu. Nadai ulih endur mensia diau menua tu ditu. Pia ko siko ari entara bujang berani ke enggau impan nya tadi bejaku. Nya nama deh penyadi temu meh kini penunga sida serumah nyu punas laban antu gerasi nya tadi. Nyu dasu bala antu. Nyadi bepun ari sehari nya peninga baru sida nemu sida impan serumah tu udah lengis dipajuh antu gerasi. Lalu tanah ti ba Lubok Pantu nya tadi endang enda tau endur berumah nya dikumbai orang tanah mali. Enda mega tau dipumai laban sigi enda bulih padi. Nyadi nya aja cherita ke natai ke aku baka ke sehari tu nyadi kitai betemu baru peninga ba cherita ti ka datai enggau nya aku mupuk dulu. Terima kasih.